poderosas tormentas han matado a al menos 18 personas, hirieron a cientos y han dejado un amplio sendero de destrucción en Texas, Oklahoma y Arkansas tras arrasar casas y golpear una estación de servicio para camiones donde decenas de personas se estaban refugiando en un baño, en lo que sería un nuevo episodio de condiciones climáticas letales en el centro de Estados Unidos. Las tormentas provocaron el mayor daño en la región, que abarca desde el norte de Dallas al extremo noreste de Arkansas, y el sistema amenazaba con provocar más fenómenos violentos en otras partes de la región del centro norte del país en la tarde. Para el lunes, de acuerdo con los meteorólogos, el mayor riesgo se desplazará hacia el este, cubriendo una amplia franja del país desde Alabama hasta cerca de la ciudad de Nueva York. El gobernador de Kentucky, Andy Beshear, declaró el estado de emergencia el lunes en la mañana tras múltiples reportes de tornados y daños por viento. Solo en el condado de Cook, en Texas, se reportaron 7 muertes, muy cerca del límite con el estado de Oklahoma, en donde en la noche del sábado un tornado atravesó una zona rural cerca de un parque de casas rodantes. Esto según lo dijo el domingo el gobernador de Texas, Greg Abbott. Entre los muertos había 2 niños de 5 y 2 años. En una casa murieron 3 miembros de una familia, así lo señaló el jefe de la policía del condado. Entre tanto, hoy lunes se conmemora en Estados Unidos el Memorial Day, o mejor conocido en español, el Día de los Caídos. Según el Servicio de Investigación del Congreso, es un día de reflexión y recuerdo de aquellos que murieron mientras servían en las Fuerzas Armadas de Estados Unidos. Está previsto el presidente Joe Biden pronuncie hoy un discurso por el Día de los Caídos en el Cementerio Nacional de Arlington, en Virginia. Les informó Sofía Pisani de La Voz de América.